mugabo aho n'amashinga amateka zikora neza baca bavuga bati leta koresheje 12e tubanze tuvyige neza turabe ko vy'ukuri iyi budget mwaturungikiye isonera ama principe ntuze nyama principe na twavuga hajya 26 miliyari ko ari yazokwinjira avuye mu butare mugani nganda babwire yuko ivyo bitarankesma amafaranga yinjiye y'ukuri kuko burya budget ni prevision hinjiye 5 miliyari 655 millions murumva no kuvuga 21%. Ikintu mucandike neza hinjiye donc leta yaritegereje ko azokwinjira 26 miliyari mugabo hinjiye 5 miliyari 655 non pardon millions tunajya makamyo girirwa razunguruka amafaranga nona jahe turakenera ko muri leta badusigurira amafaranga yazijya kamiyari. Messieurs les journalistes nagira ndabashimire cyane bimwe bivuye ku mutima ukungene mwigoye mukaza ngaha mwa bino bikogwa ni bikogwa nkuko mubizi mwaronse ubutumire bijanye n'ikikogwa kiraba itegeko rigenga amafaranga leta ikoresha. Iyo rero bavuze itegeko rigenga amafaranga leta ikoresha mwumve yuko baba bavuze ubuzima bw'igihugu muri rusange nibijya mwumva abapolitisi baguma bavuga ajya amadisikuru mwumva mu bisanzwe abahinga bakurikirana ibya bije bavuga bati bije amafaranga leta ikoresha ni cirore wirabamwo biciye mu biharuro kugira ngo ubone ingene leta ashatse kuvuga leta ni guverinema kuko hari abantu bitiranya guverinema na leta twebwe tuvuga guverinema ucuraba ingene guverinema yiyumvira irota mu bwenge ivyo mumaze mubishire mu mutwe abapolitisi barashaka kuvuga ibintu byose bashaka mwagira ngo ubone ivyo bavuga ko bihuye n'ukuri ucuja muri budget ukavuga uti mbega niko uravuga nivyo aha rero nivyo tugomba turabire hamwe kuko rimwe na rimwe abapolitisiye hari igihe bavuga indimi zitatu mbere washaka bakavuga na 10 bo biranakunda ko umuntu afise ururimi rumwe ashobora kugira indimi zitatu mu kanwa kamwe ivyo rero ni ibintu atari vyiza na gatoyi kuko ivyo binyuranye na kimwe twita l'éthique politique. L'éthique politique isaba kugira ico bita alignement entre la pensée, la parole et l'action. C'est ça l'éthique politique. Rero nagomba imbere yuko nja mu bintu birebire mbaze vuga ama principe. Kuko budget iropoza sur des principes. Kandi izo principe ni universelle. Si principe ziraba barundi gusa. Ugiye muri Amerika usanga arizo, ugiye muri Europe usanga arizo, ugiye muri Asia usanga arizo, c'est sur le même principe. Principe ya mbere ni principe yitwa l'annualité budgétaire. Iyi principe bita l'annualité budgétaire ni principe ivuga yuko leta itegura amafaranga en deux parties. Nukuvuga ama recette n'ama dépense. Donc ama recette n'ama dépense iyo ivyo rero kandi bitegerezwa kuba bingana nico gituma haba ico bita équilibre budgétaire niyo atabonetse baca baza kurondera refinancement de déficit. Iyo ni principe ya mbere. Principe ya kabiri niyo bita spécialité budgétaire. Spécialité budgétaire bivuga yuko amafaranga inama nshinga amateka yatoye agomba gukuvra niyo agomba gukoreshwa donc muri iyo periode biraba niyo bagomba gukoresha donc periode annuelle nta uja munsi donc ateza gukuvra amantu z'anyama ama dépenses ahuye n'amarosete donc yatorijwe yarekuwe n'inama nshinga amateka na nkinguza amateka
principe ya gatatu nico bita l'universalité budgétaire nayo ivuga yuko l'ensemble des recettes doit couvrir l'ensemble des dépenses. Principe ya kane yitwa la sincérité des comptes de l'État. Iyi nayo yerekana ko ibintu byose byavuzwe mwajya amadokima nariko ndababwira ateretswa guhura n'ukuri. Iyo bidahuye n'ukuri rero nta sincérité budgétaire ibirimo. Hanyuma iya nyuma ya gatanu ni principe bita l'unité budgétaire. Iyi nayo ivuga yuko amafaranga inama nshingamateka yatoye atiza kuba dans un seul document ari rya bita loi budgétaire. Aya ma principe rero en principe nta leta nimwe itagomba kuyakorerako. Hariho ikindi nagomba mvuge nko mu ma principe nyene. Hariho ikigo ku isi citwa IBP. IBP ni International Budget Partnership. Iyo institut ni kigo cevariwa ibihugu ingene bitegekanya amafaranga bakurikije ico bita transparence budgétaire. Ico kigo jewe ngira mvuga ibintu gifatira ku bintu byinshi mbwa reka mvuga ibintu bitatu vyonyene Uburundi ku Burundi muri budget 2025 ingene vyagenze ku kintu kijanye ndabona ubu uya ikintu mu kwisi yose kandi Burundi bwaravyemeye butora ico bita budget citoyen. Budget citoyen ni ukuvuga n'amafaranga azasonera umunyagihugu umwene gihugu kandi kigashimikira kwico kintu twita les préoccupations z'umunyagihugu. Rero iyo transparence budgétaire donc inuze ya mbere nico twita la transparence budgétaire. Transparence budgétaire ni ukuvuga wewe uri mu journaliste jewe nk'umusitwaye ngomba kuronka uburenganzira bwo kumenya ukungene amafaranga irategura ahuye n'ivyavuzwe. Iyi rero muri raporo yakozwe muri l'année 2025 vyerekana yuko Burundi kwico kintu cha transparence budgétaire bufise 8% 8%. Ibi bintu rero ubibonera hehe ndabaha akaroro gasanzwe. Urabona aya madokima tuko turakoresha kugira ngo tuyaronke twayazanye nk'abayivyi. Leta barayinyagije bakagira ivyabo ntushobora kuyashikira na gatoya. Pourtant handitswe yuko imbere abasitongo twe tutwa ko duserukira donc turi des citoyens twishize hamwe tugira uburenganzira bwo gushikira ayo madokima kuva kuri lettre de cadrage budgétaire. Muravyumva? Ivyo rero nagenda babwire kugiye muri ministère des finances ugiye muri parlement ugiye hano rose ntamwe yemera kwiguha. Mugabo kubera hari abantu bazi ivyo dukora barabiduha d'une manière contournée. Mugabo siko vyagomba kugenda. Uburundi rero bufise amanota 8 kwijana mu vyerekeye ibi vya transparence budgétaire. Uburundi abarundi bakunda gukora mu gipfungu abantu bari muri leta. Ntibashaka ko dushikira ivyo bintu ngo tubikora. Hanyuma hari yindi principe bakoreyeko nico bita participation du public. Nukuvuga ingene abanyagihugu bashikirize ivyumviro vyabo mu bijanye no gushiraho itegeko rigenga amafaranga leta ikoresha. Ibi rero navyo amanota bifise n'ubugesera bifise ubusa. Nukuvuga yuko nta munyagihugu numwe donc babaza bavugisha. Ibi rero ni danger. Honorable karibu hariya hirya. Ni danger mu bintu bituma igihugu
gishobora kuguma gihenebera mu bintu byacagomba kuba kiyo kirakora. Igihe rero umusitwaye atumvirizwa adahabwa ikibanza bica bigora. Ndaba kandi karo gasanzwe twebwe tumaze imyaka irenga 3 dusaba gukurikira bije mu namashinga amateka. Nagenda kubwire ko twasabye urusha kuva kera mu namashinga amateka baranse. Mwe mumva ivyo bintu bishoboka. Mu namashinga amateka ntiwinjira. None yo ni mashinga amateka idafise abanyagihugu abenegihugu batagira accessibility kuri yo. Ni namashinga amateka iserukirande. Ibi rero ndababwica ukuri n'ibintu bibi cyane ku bintu byijanye na la gouvernance budgétaire. Hanyuma ico mbona caduze gatoya ni la disponibilité des documents, amadokima maze kuba vote kuri budget. Iyo amadokima maze gutogwa biragaragara yuko bayaduza gatoya akaja kuri amanota acaduga gato ari kuri 41%. Mugabo naho numva ko ari en dessous de la moyenne. Ibi rero byose nibibazo twese tugomba kutorera umuti hamwe tukumva yuko hari ibintu bigomba gukogwa. Ndabibutse ikindi nkiri mu principe nuko ibwirizwa shingiro mu ngingo yaje mu 39 ivuga yuko itunga ry'igihugu ari ntakomwa komwa. Umusitwaye wese umwene gihugu wese afise itegeko suburenganzira afise itegeko murabe mwijya ngingo. Umunyene gihugu wese afise itegeko ryo gukurikirana ubutuzi bw'igihugu. Uramusa bwononye wewe uri umusitwaye ntagira ico uvuga uharwa nk'uwo gize kimwe bita la non assistance d'une personne en danger. Murumva rero ko iyo ni bwizwa shingiro cyaraduhaye uburenganzira budasanzwe kugira dushobore gushika kure. Hanyuma ikindi mwibwizwa shingiro nyene mbere yuko nja mu bwizwa shingiro nagira ndababwira ko budget y'igihugu irakomeye cyane. Igitome ikomeye ifise amadokima ahambaye kuva mu bwizwa shingiro ukaja ku kintu bita loi organique de finances publiques ukaja ku itegeko bita la gouvernance budgétaire bica bijana na kimwe nari nababwiye kare cuko abasitwaye bose n'abandi bategerezwa kugira donc hateza gutogwa un budget citoyen. Ubu uya budget to atari citoyen niba ari budget irespecta les normes. Hanyuma hakaba rero na loi budgétaire. Urumva rero iryo tege budget ni ikintu gihambaye. Ndabari ikintu kicerekana ko ihambaye iyo budget. Nuko mwibwizwa shingiro mu ngingo y'181 ivuga yuko leta y'u Burundi kuvuga gouvernement itegezwa gucirungika le projet de budget de l'ouverture de la session du mois d'avril mu kwezi kwa kane bateza kuba bayirungize. Mugabo nta gihe na kimwe barigira bayirungika bayirunga hasigaje quelques semaines iminsi yose. Et pourtant la constitution ivuga ko atakuyirungika mu namashinga amateka turi wa mwava. Ivyo rero jewe ndabasabe mutubariza abashinga amateka ko atakintu na kimwe barigera babivuga ko kandi la constitution est systématiquement violée par le gouvernement mu kurungika itegeko yacerwe kandi ngene ko babivugako. Ikironi kikwereka yuko iri tegeko ari tegeko rihambaye cyane twese twagomba kumva yuko tugomba kugiramwe uruhara. Hari yindi ngingo ihambaye nagomba kuvuga ni ngingo y'182 mu bisanzwe. Iyi ngingo y'182 ari ne ya gatatu ivuga yuko iyi namashinga amateka yabonye yuko leta yarenze amategeko mu gutanga ivyangombwa hakiri kare kugira ngo loi budgétaire ibe analyse hakiri kare baca bafata ica 12 12e ya budget ariko rakoreshwa kugira ngo babanze bayige neza kuko leta igituma igira ivyo oya sabana sibijuju barazi ico bakora no kugira ngo nk'abashinga amateka ntibayige neza mugabo ubu uya
uravye ingene amabudget ari analyse jewe nk'ubu ndafise analyse de la commission saisie au fond ya finance muri Assemblée nationale, c'est vraiment catastrophique. Ndaza kubigarukako mugabo aho n'amashinga amateka zikora neza baca bavuga bati leta koresheje 1/12 tubanze tuvyige neza turabe ko vy'ukuri iyi budget mwaturungikiye isonera ama principe ntuze nyama principe na twavuga haje kuko la loi budgétaire iri cadré par les principes nababwiye n'amategeko mpejeje kubabarira. Ivyo rero ni ibintu bijanye n'ama principe. Nagomba imbere yuko nja ku bintu bindi ndababwire indi principe ihambaye. Imbere yuko inama nshinga amateka itora itegeko ry'amafaranga izokoresha mu mwaka ukurikira, ibanza kugira audit à travers la loi de règlement et compte rendu budgétaire, ikaraba yuko itegeko yatoye antérieurement mu mwaka waheze vy'ukuri amafaranga yakoze neza hanyuma n'ivyo bavuze babikoze. Ariko naganda nico kintu ndababwiye citwa loi de règlement et compte rendu budgétaire. Mugabo naganda ndababwire yuko d'abord amarwa de règlement et compte rendu budgétaire y'imyaka nk'itanu leta ntiyigeze yatanga kandi namushabateka nta kimigeze bivugako. Ico mubanze mu vyumva iryo deja ni kosa grave mugabo leta nta kimwe bivugako. Murumva rero ko ico kintu naco nari kintu gihambaye. Ikigira kabiri ku ibinyene vya loi de règlement et compte rendu budgétaire, ugiye kuraba ibintu leta itegekanya, reka nk'ubu uya amafaranga loi de règlement et compte rendu budgétaire y'umwaka muri loi organique de finances publiques twe mugabo nivyo tubona ko leta yashatse kuyorohereza bavuga yuko ngo bayitanga 6 mois après, nukuvuga ko baca bayanaliza kuri l'année suivante. Nk'ubu uya rero inama nshinga amateka yanarije loi de règlement et compte rendu budgétaire ya l'année y'umwaka wa 2024-2025. Iyi rero yiravye nshaka kugaruka ku bintu bimwe bimwe, sinifuza kuja mu bintu vyinshi kuko ritwova ngaha. Loi budgétaire ni kintu kinini kandi gukoresha amajambo yumvikana kugira ngo namwe muze kubishirikisa bene gihugu, cyane cyane dufate kumwe n'ababwira kare leta yacu ivuga amajambo menshi mugabo mu vy'ukuri adakuye n'ukuri. Ko nababwiye abanyepolitike kugira ngo umenye ko ivyo bavuga biri mu kuri uja kuraba ibiharuro, nturabajya amajambo ya politike uyu uraba ibiharuro. Aha rero nagomba mfatire kuri loi de règlement et compte rendu budgétaire ya budget 2024-2025 kuko niyo bagize ko analyse yonyene. Iyindi nayo urumva kwitarahera. Ubwa mbere tuje ku gisata c'ubutare, mwese murabizi murumva yuko abantu batwara bagomba guti ubutare ni mama wararaye buca twogorora n'amakamyo akazunguruka mu gisagara mukabibona. Mugabo nababwiye discours umunyepolitike avuze kiwe ndayirabira mu biharuro sindayirabira mu majambo ya politike. Muri uyu mwaka wa 2000 niho bari bagerageje kwihangana barategekanya amafaranga menshi. Bari bategekanije kuri rubrique budgétaire 74. Iyo rubrique budgétaire yitwa ressources minières bari bategekanije 26 miliyari ko ari yazokwinjira avuye mu butare. Muganga ndababwire yuko ivyo bitarankesima amafaranga yinjiye y'ukuri kuko burya budget ni prévision hinjiye 5 miliyari 655 millions. Murumva ni kuvuga 21%. Ikintu mucandike neza hinjiye donc leta yari itegereje ko azokwinjira 26 miliyari mugabo hinjiye 5 miliyari 655 non pardon millions. Ndasubiramo nanje mpinduke ndasubiramo 5 miliyari
655 millions contre 26 milliards kuri izo secteur minier. Iki mucumve neza muzoce mugenda mutubariza bati tunajya amakamyo yirirwa arazunguruka amafaranga none ajahe. Ndababwira ikindi kintu mutari muzi. Muri loi de règlement et compte rendu budgétaire bavuga yuko 95% y'aya mafaranga 5 miliyari ni ukuvuga hafi 4 miliyari 600. Mwumvise ko hinjiye 21% y'ivyo bari baprevoye ku butare. Mugana ganda babwira yuko mwaya a près de 5 miliyari yose n'inzahabu zashowe gusa. Inzahabu zonyene ni ukuvuga bimwe vya casterite, vya coltan, vya wolframite n'ibindi nta na hamwe muri budget biri. Ni inzahabu zonyene gusa. Muvyumve neza. Ya makamyo tubona ko mazunguruka hariya nta namwe ngaha ariko nta murabizi ko atazabu zogenda amakamyo kujya. Ibyo murabizi. Turakenera ko muri leta badusigurira amafaranga yazijya kamiyari. Iki ni cambere kijanye n'inzahabu n'ubutare muri rusange. Rubrique ya kabiri ni rubrique irabana ni rubrique irabana na exoneration. Murabizi mwese mwa kino gihugu hari kibazo gikomeye cyane cy'ama exoneration. No kuvuga bwa burusho buhabwa abantu. Ndabibutse yuko twatanguye ama exoneration ari kuri 18 miliyari mu myaka yahera. Ubu byaraduze urumva byaravuye kuri 18 miliyari biraja kuri 80 miliyari birazaja kuri 111 miliyari. Nagenda babwire ko ubu uye babigeje kuri 200 plus de 200 miliyari. Murumva inzo ncuro ayo mafaranga rero twe tubona ko ari abantu baza kwirira kuko nta nubikontorora. Ibi bintu rero ni ibintu by'ukuri biza gutungisha kw'abantu mu gihe abanyagihugu muri rusangi batariko baratera imbere. Ibi bintu by'ama exoneration hari kindi nagomba shikirize kijanye n'ibijanye n'ama exportation. Exportation ni ukuvuga bijya bintu bishogwa hanze. Hari hategekanijwe amamiliyoni 939. Mugana genda babwire yuko hinjiye 39%. Birumvikana ko ibintu by'ama exportation naho bivugwa biboneka neza ko mu vy'ukuri bitagira ikibanza na gatoya. Aha ndacari muri loi de règlement et compte rendu budgétaire. Kubera nashaka kubicisha ibintu byinshi. Kindi rero nagomba njeko ni ikintu kijanye n'amadon. Ibironda biteba ko gose. Mu bisanzwe budget général de l'État igizwe n'ibipande bitatu. Donc igice ca mbere na marosete intérieure. Igice ca kabiri ni financement avec don ou hors don. No kuvuga ajya amafaranga abafashanya n'igihugu baduha hamwe n'abajya amafinancement atangwa na BRB nayo leta iza gusaba mu mabanki amadeni. Hari ikintu giteye ubwoba rero ngaha aya muri mu mafaranga leta yari yarategekanije ko abavyifasha bazoyiha ibyo bita les dons sur les projets n'amadons budgétaires. Ayo mafaranga yari amafaranga menshi cyane, yari hafi 1500 miliyari. Don budgétaire yari 300
62 miliyari murumva don budgetaire 362 miliyari ariko nagenda bagire ko atari faranga na rimwe ryinjiye nta faranga rimwe ryatanzwe mwe bari bateganije handitse ko taux de réalisation 0%. Kubijanye na dossier projet ni ukuvuga amaproje abantu bari bagiye bafashanya n'igihugu amafaranga yinjiye hari prevu 1094 miliyari urumva 1094 miliyari urumva amafaranga ni menshi cyane amafaranga yinjiye ni 29% ku mafaranga yategekanijwe iki ni kibazo gikomeye nta gihugu na kimwe ndababwiza ukuri nta gihugu na kimwe gishobora gutera imbere gitezwe imbere n'ibintu bibiri icyo bita la production intérieure hamwe na financement extérieur ibyo bintu bibiri birakorana muzogende mubaze na Europe igihe cy'intambara inyuma y'intambara ya kabiri y'isi yose irafari le plan Marshall kugira ngo ishobore kuba realize barinze gusaba imfashanyo n'amadeni mugabo amadeni uyasavye hariho ibintu bibiri bigusaba la gouvernance ata gouvernance ntibishoboka naha rero nariko ndavuga nti uravye iyi taux de réalisation urumva nta kintu bita don budgetaire ntikibaho mu Burundi urumva na sur projet urumva 29% taux de réalisation urumva ko ibintu hari ibintu biteye ubwoba ntidushobora kwa avansa ntibikunda ibi rero nifuza ko ntoja mu madetaye mugabo hari ikindi kintu nagomba nce njako kindi ni ikintu kijanye n'amadeni nababwiye ko leta muri financement ndacyari muri loi de règlement et compte rendu budgétaire muri loi de règlement baravuga leta higeze ku madeni ubu uyu uravye muri loi de règlement leta muri dette intérieure iri kuri hafi 5000 miliyari dette intérieure dette extérieure hafi 2000 miliyari urumva ko byose na byose hafi ari 7000 miliyari ni biharuro byanditse ngaha ibi bintu rero hari gihe leta yifata nk'umugabo yasuruye umugabo agaca kuhunda akayoga agaca kuhunda no kujya ka brochette uti kucyo kubera iki ntushobora kurondera kwamikara cyane mu gihe uri kurarya ufungura neza mugabo utinjije ibyo bintu uri kurafungura murumva iryo deni ngene riguma riduga ninashika kuri budget igira muraza kubibona iri dette rero extérieure intérieure riza kubuza ikintu bita la croissance du secteur privé nishoboka secteur privé mu gihe nk'iki nishoboka kuko secteur amabanke ni ya finance le secteur privé mugabo ugiye kuraba amafaranga nk'ubu uya kubera leta mwaya madon extérieur atabonetse leta yaciye igenda gufinansa iyo deficit isaba amakredi mu mabanki hamwe na emission de bon de trésor cyaciye biduga inshuro nk'amajana 3% mbere ahubwo nk'igihumbi kwijana kuko bace baza gusaba amadeni ibyo nabyo bica bihagarika ko secteur privé ibaho ibi bintu ni danger pour c'est même suicidaire si l'économie y'igihugu hari yindi elema nagomba kuvuga ni elema ijanye n'amaentreprise publique murabizi nta societe nta gihugu na kimwe gishobora gutera imbere amasosiyete aba public ou privé atari kwatera imbere kugira ngo bibone ko amasosiyete publique ou a participation publique kwatera imbere ubirabira mu byo bitare dividende zitangwa zihabwa leta ko leta n'amasosiyete ifize mu mitahe mugabo nagenda babwire yuko amasosiyete yonyene yashoboye gutanga amadividende hejuru ya 1 miliyari
cyangwa gushikira miliyari n'amasosiyete ashika kuri 4 gusa yonyene ni BCB, BHB, Brarudi, Global Port Services na Sosumo nayo yonyene gusa. Izindi ntimumbaze amasosiyete aya niyo yashoboye gutanga amadividende ari hejuru mugabo none ko ari faible cyane none ko ari make sinoja mu madetaye yavyo kuko noca ngira noca nsanga ngiye muri birebire cyane des prévisions budgétaires muri le secteur agriculture et agro-industrie kugira ngo dushobore kuduza umwimbo mu ma infrastructure économique no énergie et carburant 20%, infrastructure économique 15%, industrialisation et secteur privé 10%, éducation, orientation et compétences 10%, santé 8%, gouvernance 5%, administration générale de l'État 12%. Ibi nivyo twe tubona kugira ngo mu vy'ukuri ntitugume tujana amafaranga muri consommation ngo turiko turaduza umwimbo kuko tuguma ducupira mu madeni kandi ayo madeni dufata atari kwaja kugwiza umwimbo mu vy'ukuri agenda kurondera ibintu mu vy'ukuri usanga ngo ni ibintu byo gufungura. Murabe ingene leta yumvira mu bintu bijanye n'amarosete muri ku marosete ubu turiko muri 2025 leta yari yategekanije 3688 milliards en 2025. En 2026 yari yategekanije 4594 milliards. 2027 ikirabiduza ubu uya ma prévision budgétaire ari kuri 5636 milliards en 2027. Ikibazo mu mwaca yibaza none leta ko aya mafaranga mboni gume yaduza gutyo le pouvoir d'achat des citoyens aba partenaires ko nababwiye amafaranga ava ahantu hatarenga hatatu tuvyibukanye amafaranga ava mu ma taxi n'amakori ava mu mifuko y'abanyagihugu agacava mu mafaranga abafasha uburundi batanga agacava no muri financement de déficit ya madeni baza gusaba mu mabanki hamwe no muri BRB ya madeni mwumvise yuko ideni tugeze kuri plus de 7000 milliards mwavyumvise none amafaranga atije yakura mutubariza abashinga amateka amafaranga yazoca ko turiko tuja mu kinogo tutabona ibi nibiharuro n'umwana wese ashobora kumva iyumvire iyi augmentation ufatiye kuri ibiharuro meje kubabwira no kuvuga yuko rero sete zizoduga près de 53%. None 53% amafaranga azoca vahe ni kibazo ikintu cyari kumvikana yuko ibintu byaduze donc byari kuduga umuntu akabisigura iyo batubwira yuko la production du café ikawa izoduza umwimbo oro ni murabizi ko secteur café atakinda kimikizana ivyo mwese murabizi byagumye bimanuka ikindi cyari kubitubwira nuko la filière te ekoto byari kunavyanye kuduga ikindi kintu cyari bigwisigura ni ingene recette minière sindabishikako recette minière muraza kubona ko navya kamara mwiyibiji muraza kubibona ntibyaduze hanyuma ikindi nico no kwita yuko inflation iba yamanutse mugabo inflation iri projete hafi kuri 34-35 voire même 40%. Inflation bavuze inflation rero no kumenya yuko la cause de l'inflation kuko inflation ni agrégat économique ihambaye cyane amatière économique ubonye udashobora abandi bari kuri 3 4 5 6 au maximum ya inflation mbwa twebwe turi kuri 25 30 45 nani mwe mu vyo bintu
birashoboka kweri ko ushobora kuduza amafaranga gutyo oya mwiyatande yuko bidahindutse ibintu bitabihinduye bizohava ahubwo mwiro turuva mugiye gusuma kumwe kwikongo ngaha mu myaka iheze mutwara ikiroro c'amafaranga nayo atagisa hava ibi rero ni ngorane. Ikindi nagomba kuvuga ibi bintu bica biza gutera ikibazo. Ikibazo ca mbere bitera nuko bica biduza kimwe cya kintu bita deficit bica kiduga cyane kuko mwabonye muri loi de règlement contrat budgétaire ingene leta yabuze amafaranga igaciza kuyora aho vyoroshe emission de body trésor. Ikigira kabiri kizoca kiba c'est l'endettement public idete nizoca riduga kandi kuko urumva itayaronse yayategekanije kandi ngomba kwiberaho neza guverinoma bica bigora ishiza kugira. Hanyuma ikindi kica kigora ni réduction ya marge budgétaire muri kazoza kuko urumva plus ugira ideni rinini plus ucubura ingene wikora. Umugabo wese afise ideni rirenze urabizi agenda yiyugumbira biba bigoye agenda agira ibibazo. Reka rero ndabereka ikindi kijanye na ntuzenya na n'ingene amafaranga ava hanze yagiye aramanuka. Muri 2025 twari kuri 7%, 2026 5.8%, 2027 ubu turi kuri 4.9%. Urumva ingene vyagiye biramanuka. Mugabe nk'iki kintu muca mutubariza abashinga amateka babajije leta iki kiri kwira kugira ngo amafaranga aduge kuko nababwiye nta na hamwe ibyo bihugu byose wumva vya Singapore n'ibindi kugira bitera imbere byakoresheje elements zibiri la production intérieure na financement extérieur birajana nagi uzokubesha hanyuma rukabashira ku kivi. Mugabo twe twibireye muri mama wararaye twiyirwa mu masengesho twirwa muri biriya ivyo gukura abona ko bitabaho. Ibi bintu rero simvuze gusenga ari bibi mugabo bitabaye modere bica bicika ico no kwita rofije. Umuntu bari ko arahunga ibibazo cyose n'Imana izobikora mugabo Imana yaduhaye tout le potentiel. Nagomba kugira ngo sinda batwara umwanya munini nje kuzindi erema simpave. Hariho ibintu twebwe tubona muri Oricome leta ubona ko harimo contradiction, harimo ibintu bigoye kutahura. Contradiction ya mbere tubona mwibije le budget a augmenté de 64% alors que la croissance économique demeure faible. Iyo ni contradiction ya mbere. Contradiction ya kabiri twe tubona mwibi bintu les recettes fiscales ont augmenté fortement alors que les principaux secteurs exportateurs ne connaissent pas l'expansion significative. Contradiction ya gatatu les dépenses progressent alors que le financement extérieur diminue continuellement. Contradiction ya kane les besoins de financement augmentent alors que le taux de décaissement des projets financés demeure faible. Contradiction ya gatanu le pays donc igihugu cy'u Burundi kiguma kiri mu bintu gikina by'ibintu bidahera. Iheraba imyaka igiri kuri 5-6 tutagira karubira. None mu byo bintu bishoboka birumvikana. Kibona natangaye ndavye loi budgétaire. Bono loi de règlement contrat budgétaire. Urazi ko abashinga amateka atayico kweza bategeza bakibaza hano na ha. None mu byo bintu biri normal. Nta muje bategeza bazikintu na kimwe. Je nararavye muri analyse la commission saisie au fond yagize analyse.
nta namwe bijya bibazo byose, ibibazo by'ifumbire, ibibazo by'ibintu bya nkenerwa, ibibazo by'imiti, hamwe bageze babibaza. Donc ntibyumvikana izi contradiction uravye peneri y'ibitoro, peneri ya electricité, peneri y'amadovize, peneri y'imiti, hamwe na la hausse généralisée des prix. Ibi bintu nta musha amategeko mwigeza bibaza. None mwe mwumva ivyo bintu ari ibintu bisanzwe. Ndabasabye muzotwumviririze. Jewe mpava ibi byose ndiko ndavuga ndatobeshikiriza abasha amategeko turabe ko ejo bazobibaza. Mugabo mu bisanzwe la commission saisie au fond yagomba kuba yarabishize muri document d'analyse yayo. Ariko navyo yakoze. None mwe mu ivyo bintu turimo ari biki? Si vyaninde kwe? Ibi bintu rero ni ibintu jewe nibaza yuko twagomba kugira. Rero nagomba tugira nk'ibibazo nk'umunani. Hari ibibazo 8 shiramo rikomeye ryategekanije ko twoshikiriza abashinga amateka bo baza leta. Mudufashe kubishikiriza. Kandi ngamwiganiro jene natumiye userukira CNDD-FDD, natumira n'abindi migambwe, mugabo menga ibintu bya budget ntibibaraba. Mwabonye abaje nibaje babiri bonyene. Mugana genda babwire kugira ngo umenye ingene leta yiyumvira. Nabisubiyemo ntubirabira mu madiscours bavuga, ubirabira dare chiffre. Nubonera ko leta yiyumvira. Nababwiye urumva bamuguma tubwira ngo minere ngo ubutare ngo ubuci gihugu cogorwa naberetse ncade babwira mu kanya. Nagenda babwire mbere ko nshaka ibi bibazo leta ku bintu bijanye n'amaminere muri budget iyi projet d'objet bariko bariga mu namashika amateka bategekanije miliyari 5 zonyene gusa. Nemwe mu bintu atari ninde kweye. None ya makamyo bica bijaye azoca jaye amafaranga azojaye mutubariza abashinga amateka ko baguma batubwira ko amaminere ari ligne de source de financement y'ama projet phare y'igihugu. None bigenda gute ngo bategekanye 5000 miliyari gusa? Siri un budget de 8000 miliyari. Tuvyumvikana. Murumva rero ko ivyo bintu ari ibintu bigoye. Hari ibibazo nagomba kuvuga abashinga amateka bo baza leta guverinema. Ivyo bibazo ni ibi bikurikira. Quelles sont les bases économiques justifiant une augmentation du budget de plus de 64%? Turakeneye kumenya ivyo leta yisunze kugira ngo iduze iyi budget gutya, kuko nta namwe biri ntibiboneka bisunze iki. Mwabonye muri loi de règlement quantitatif budgétaire amahera bari bategekanije ava hanze ntiyabonetse. Mugabe ikintu kiri grave, reka ndababwire ni budget projet d'objet iyi murazigane bageze n'ubu bace bategekanye hafi 2000 miliyari 1700 miliyari azova muri babandi batayatanga. Mugabo murabize amahera aba partenaire obéit à des principes stricts et clairs de gouvernance. La gouvernance politique ni kuvuga intwari bereye muri bya demokrasi. La gouvernance économique gukoresha amafaranga neza. Ivyo hanyuma na la capacité d'absorption. Ivyo bintu murabizi neza ko mwese leta amafaranga bayihaye itigera iyakoresha neza amahera y'abapartner kubera bazana abantu batari kompeta kugira ngo babikore. Mugabo ndababwiza uko ndababwira kandi kana muri loi de règlement et compte budgétaire amafaranga bategekanije ko amafaranga bahinzego z'igihugu yose barayakonsomye yose. Je naravye neza ajya amahera babahaye barayakonsomye. Urumva ico kintu yose barayakonsomye. Mugabo amahera y'abapartner kubera harimo rigueur, harimo basaba compétence yo barayora yiwabo yose yabaye réalité, taux de réalisation 100%. Hari naho bagize plus de 100%. Nemwe mvuze kintu atari kibazo kweri. Bisha bikwereka yuko ico bitara rigueur budgétaire idashoboka. Twebwe no twibereye mu kintu bitara indiscipline budgétaire. Ayo no ma principe akoreshwa muri gestion du budget. Iyo hariho indiscipline budgétaire nta kindi na kimwe gishoboka tuja mu byo bibazo. Rero dukeneye kumenya les éléments scientifiques et économiques leta yishunze kugira ngo duzi no budget asotola. Ikibazo ca kabiri,
quel secteur productif permettra l'augmentation projetée des recettes fiscales. Uravye ibindi bintu biteye ikibazo ngaha ningene leta iguma irondera kununuza umwene gihugu ayidakuye muri ya madeni za gufata acaza kuba ropwa ku mwene gihugu ikiza kugwiza amarosete amataxi surtout la taxe sur consommation. Ibi numviriza ibintu byose mugura urabona aya mazi ngaha urabona iyo telefone iri kurakoresha ugenda urabusanga byaduze ngo bitagira uko bingana. Ivyo rero ni ibintu nk'abantu basoma gacupa nukuri nuko biramuka bigabanya ega ni mupfa cenywa amazi gusa mu bintu vya mbere bizana amanu uravye nkajya ama dividende mugene murabe dividende nababwiye ama entreprise publique participation publique Brarudi niyo yinjije amafaranga menshi plus de 10 milliards nta yindi nimwe izindi zaciye zica kuri miliyari. Ni ukuvuga ko Barundi nari babwiye dufise specialité y'ibintu bibiri mu Burundi kuja mu madini no mu gacupa. Je narabajije abantu mbega none kubera iki Abarundi cyane usanga bari mu madini simbiza kuja mu idini atari bibi mugabe iyo bigiyemwo d'une manière aveugle ucuhindwa nk'igihwiji vyose nibitakeneye donc ucuja muri kimwe bita le désespoir nahimana gusa uwo vyanse nadashaka kuja muri iyo dini ashija mu icupa akazoherayo. Ivyo bintu rero ni kibazo nico gituma ubona Brarudi nabijya bintu vyo murabona mwe bita ngo nyamba n'ubusara bwa nyamba ribiki hariho n'ababiheramwe urabona ko leta iguma ivuga ngo babihagarike mbwa vyaranse. Ibi bintu rero ni danger pour l'avenir du pays. Il faut être rationnel, il faut être réaliste. Tudashaka kuba réaliste rero abaruzohona tubona iki kibazo rero nuko itubariza bo muri leta bariko bakora iki. Ikibazo ca kabiri cyane cyane abashinga amateka babibaza. Ikibazo ca gatatu, comment le gouvernement compte-t-il financer durablement son budget dans un contexte de diminution de financement extérieur? Ni gute kugira ngo bibe durable? Ni gute ibisese mbaza ko leta izohava ibishobora. Hanyuma ikibazo ca kane, quelle est la part exacte consacrée aux investissements productifs par rapport aux dépenses de fonctionnement? Ntayubona amafaranga aja muri financement ni ukuvuga ya maku d'investissement usanga ari amafaranga atigira aboneka kuko leta ibanza kubaho muravyumva neza ibanza kubaho kugira ngo ibireze kwiyumvira ibintu byantunzeye navyo wacu usanga ndiya modoka usanga ari urwenda nizigendera inyuma y'umukuru umwe wacu usanga ivyo bintu ntibishoboka vouloir le rix utari kurinjiza ivyo bintu nibutsa yuko leta c'est une personne morale, le gouvernement c'est une personne morale, leta iba gérée comme une entreprise ou une famille. None mwe mwiyumvira nk'umuntu yasavye deni z'umuriyaridi agacaza kuguramwo imodoka agenderamwo ya 500 millions. None we muntu azoje iryo deni kwera? Erega leta yacu ni kwikora nyamba mutabibona ni kwikora. Ntushobora gufata amamodoka 70 inyuma y'umugabo umwe cyangwa umupfasoni hanyuma izo modoka zikenera karubira, izo modoka zikenera ibitoro, zikenera entretien, zikenera iki. Il faut ko mu vy'ukuri abantu batwara babaho ari image des citoyens. Ibi bintu byo gushirondera kuba d'opulence bizotuma igihugu gikoma gihenebera. Abashinga amateka niba bitubarize mugabo nabo nyideni basavye bataraririha ni zero. Aharusaga ariho entente mariage hagati y'abashinga amateka na leta kirano bava no mu mugambo umwe. Mugabo ibintu ni danger. Ni danger kuko umengo ntagihanura ikindi kandi abanyamigambwe barahotse umengo siho bari. Nababwiye ko budget utayiravye neza
ivyo muvuga vyose vya politike biba ataco bivuze ntaco biba bimaze. Nico gituma twebwe tuguma dusaba dusemerera yuko ibi bibazo bihambaye vyobazwa. Ikibazo ca gatanu, ufigire le financement destiné à la mise en œuvre de la stratégie de lutte contre la corruption. Stratégie nababwiye mu bitabo bine igihugu gifise gikoresha. Hari iyo stratégie. Mugabo twe twaravye muri bije namwe twabonye amafaranga. None yavuye nayo cyaza gucika ikanganyona. Turakeneye ko leta ni n'amashinga amateka nyamba baravyibagiye turavyibukije. Bamenye yuko vision pilier yayo ya mbere iyo bitangagement de l'État igizwe n'ama objectif abiri. Objectif ya mbere ni la gouvernance administrative, économique, etc. Iyo rubrique igomba kuronka amafaranga hamwe na objectif ya lutte contre la corruption. None ko ata amafaranga yacu twabonye mu budget kandi kaba inama nshikiranganje yayitoye itariki indwi z'ukwezi kwa nzero umwaka w'ibihumbi 2026. None iyi budget yategekanije ko ata amafaranga yashizeko twebwe tuzofata gute? Twofata ko bimeze gute? Urumva ico rero murumva ko ari kibazo naco ne gihambaye. Ikibazo ca gatandatu, quels crédits sont prévus pour accompagner la réforme du nouveau découpage administratif? Twe nta bivuze tubona, nta budget twabonye. Peut-être abashinga amateka barashobora kuzobidufasha igihe baba babona ko mu by'ukuri kuko uravye découpage izotwara amafaranga menshi mugabo kandi ntibitegekanijwe neza nk'amaformation. Uravye abantu bazanye n'abantu mu by'ukuri benshi ubona yuko ari bashasha bari mu bintu bishasha bagomba kubagira recyclage n'amaformation menshi kugira ngo mu mugabo urumva bacha batora do bica bigorana. Ikibazo cindwi, quelles mesures concrètes sont prévues pour réduire les écarts entre le taux de change officiel et le marché parallèle ibintu madovize? Abashinga amateka bakwiye kubaza iyi taux de change parallèle usanga officiel 3000, marché parallèle 6000 dollars ibihumbi. Donc urumva prix du double, donc près du double. Ibi bintu biragoye ntushobora gusutena l'économie mu gihe hari amato de change parallèle abiri ntibikunda. None abashinga amateka batandukanye babivuzeko nababwiye ko je naravye neza l'analyse yabo nta kimwe babivuga. Hanyuma ikibazo ca nyuma cindwi pardon c'umunani, quel est le budget à financer le document stratégique de stabilisation macroéconomique 2025-2027? Mu bisanzwe iyo document ni document ihambaye nababwiye ko yatorewe rimwe mu namashikiranganje itariki indwi z'ukwezi kwa nzero umwaka wa 2026. Iyo document niyivuga yuko le secteur pétrolier n'ibindi bizoba liberalize, niyivuga ingene le secteur minier izoga, nivuga ingene Burundi buzokwinjira muri ITIE kugira ngo butari buzotugirira akamaro. Mugabo nata amafaranga yavyo bategekanije bazoca bayakura. Urumva rero usanga ni vya bintu vya ninde abantu bariko baragira mu byo kuri bitaja mu ngiro. Rero muze kunkundira juste mu guheza ndababwire twebwe ingene tubibona cyane cyane mwaya ma ressources publiques leta ifise ayo vyoriyana ndabishimangire cyane. Aya mafaranga yarakwiye d'abord kuba realiste, hanyuma akaja dans l'énergie, dans le secteur ya agriculture productive, les infrastructures économiques, l'éducation, la santé, la création de l'emploi, le soutien au secteur privé. Twebwe niko twabibona kugira ngo mu vy'ukuri l'économie burundaise ibe soutenue. Mugabo ubiravye neza twebwe tubona mu vy'ukuri
uravye nk'iyi loi de règlement et compte rendu budgétaire leta yagize urabona ko atacigwa yigeze ikuramwo kuko ya maherere yakora mu gutegekanya amafaranga arenze ku ba partenaire. Ikindi kigira kabiri nuko bimwe vya ressources miniere vyose vyagumye kwa kundi kandi ukabona ko mu vy'ukuri atakigoro nakamwe kariko karakogwa kugira ngo ibintu bishobore kuduga. Ikintu nake tubabaza nukuntu abantu bose abashinga amateka umugambi utwara imigambi ya opposition ubwo abajournaliste umego ntimubona ko ikintu ari kibazo. Ni kibazo kuko ivyo tuvuga byose kuma turirimba ngo Burundi 2040 pays émergent, Burundi 2060 pays développé. Ndababwije ukuri nibishoboka veke soja de comportement. Iyi discipline budgétaire nishobora gutuma dushika muri 2040 nibikunda. Nibiharuro twavuze nk'ubu mwebwe abajournaliste mwari mukoca mwereganiza amadeba sur ces questions. Muhamagara aba expert kugira ngo tugire débat d'idées. Mugabo urabona mu Burundi burimwe harawusanga ubu uya abatwara umengo bakunda débat à sens unique. Iyo nayo nishobora gutuma igihugu giprogressa ntibikunda. Rero nagomba kameme mpereze siri note positive simave ngo mvuga bibi gusa. Ini note positive kameme muri loi budgétaire muri loi de règlement et compte bari barategekanije kuri rubrique yitwa récupération des fonds détournés bari bategekanije yuko bazokwinjiza 3 miliyari. Niyo bari bategekanije mugabo byaraduze barashizeko hafi 5 miliyari ubu haragiye ko hafi 7 miliyari. Donc ayinjiye hari yategekanijwe 3 miliyari muri 2024 2025 mugabo taux de réalisation yaciba plus de 7 miliyari. Ico kameme ni bonne note kuko murabona mbere nababwiye ya ma principe ashika kuri 5 agenga ibintu vya budget. Burya kiriya kintu cubatswe nga kuri stade kijya kivyora 100% ya ma principe nababwira 5 kuko kumva ngo nka stade yarubatswe atanama amafaranga ushobora kuyabona muri budget. Kijya mu bintu bijanye n'amategeko no kugera budget bavyita crime économique kuko nababwiye ama principe ni universel. Aha rero nico kimwe n'aya mafaranga ya récupération des fonds détournés nibiza biraduka kugira ngo tubone mu by'ukuri ko ari byiza. Rero kindi nabo cyane twabonye kwiri rubrique nyene muri budget iyi turiko turagira kame milizo etere ya liste kubera binjijayo muri prévision budgétaire baci bagira 7 miliyari 7 miliyari. Urumva bagize taux de réalisation yayo birumvikana ko kame mari realiste ese bubandanya gutyo. Iriya kugira ibintu fantaisiste naco ntabifasha no kugira ibintu vyumvikana bishobora gufasha. Mugabe ikindi naco twasuzuguye nuko uravye mwiyi projet de loi budgétaire nuko bigaragara yuko taux sur fortune donc impôt sur fortune cyangwa taxe sur fortune nukuvuga bya bintu abakuru batunze amafaranga kweri mengo hinjiye nyambari 18% muko vyari byategekanijwe. Nukuvuga umworo niwe guma arondera gufinansa kugaburira leta mugabo abatunze wapi. Aha rero bice bigoranira mugabo mwibuka yuko hariho principe muri constitution ivuga yuko les charges du budget abasitwaye bose bazironka kumwe sero ngene umuntu atunze. Mugakira igihugu cyacu rero tubiravye neza umenga igihugu hariho bamwe bacikoreye nabandi cikoreye. Abacikoreye naboro bega nta kantu kari hano urabona abo bagahera nibi uriya mworo ahamagara kugaburira umukuru mu gihe byagomba yuko umukuru ahubwo ari wagomba kwitanga. Kibo sinibuka munyibutse igihugu kimwe
umuperezida umwe bavuga ngo perezida le plus pauvre au monde, sinibuka igihugu cyarico. Mugabo uyu muperezida yagumye yibira muri JT yiwe na sare yiwe igabura kabiri. Ninde bizibuka? Umengo ni Paraguay. Yitwa inyuma Muskolika. Izina nk'iryo ho. Voilà. No yibera mu nzu yiwe n'umutamakazi wiwe, ntiyigeze ahindura kandi amahoro yari afise ntiyigeragira. Erega hari cyo bita insensibilité. Murumva iyo ntuzenye, insensibilité n'umuntu ameze nk'isiha. N'umuntu adahaga, niyabonye inzoga iri ngaho oyi hakwa yisiga cagenda kwidaha iyo yanyoye kugira ngo ashobore kunywa igisigaye. Isi yamurazi ko yiburushinga itajisha, ikibisuka itarima, ikibimuzi tayambara, ikiburi itabwifuka. Igihe rero umuntu agiye imbere y'abandi yumva ko umenga agomba ko ibintu byose avyikumakumira, muga mugera majorité de la population baguma bakenya, igihugu ntigishobora kwavansa na gatoya. Na rero tuvuga tuti abantu bari imbere y'abandi, imbere ko baza gutwara abanza bakwiye kubanza kwigishwa icari cyo l'éthique politique. A leadership mu bintu by'uburongozi bavuga yuko umuntu agiye gutwara abantu atabanje kuniga canke kwanihira cyo bitarego. Jewe uyu muntu acacika ikibazo n'umuzigo n'umutwaro ku gihugu no ku bantu bato bato. Nico gituma jewe nguma nsaba abantu batwara n'abanyepolitike bashireho ishuri ry'uburongozi kandi ntibibe nk'aya mashuri mbona ari classique usanga ubu bantu basigaye bashohora abantu uko bivyigombeye. Abantu babigisha l'éthique politique. Kuko ugiye utagira ico kintu, iyo rego irisidimation uri mu bandi nibi bintu bica bizi bimubona ibi. Rero ndasozereye ufise ikibazo nabatse mugabo je nibaza ko essentiel namaze kubivuga. Nta kindi kandi ntihagire umunsi bagomba bivuge mu gifaransa. Twebwe tugomba kubwira abarundi ubushobora kubishira mu ntuzi. Muracafise iminota 40. Umbire hari kibazo gikomeye cyane aho leta igira subvention. Urabona nk'ubu gisata cy'uburimyi gifise ibibazo bidasanzwe. Mugabo nk'ubu leta muri ya loi de règlement quotidien budgétaire nababwiye nibirebire cyane budget utaciye ku masonga niwo fubihejeje. Nagenda babwira yuko ifumbire subvention zari zikenewe mu mwaka programme ya subvention yatangiwe muri 2012 mu mwaka wa 2012 yari kuri 10 miliyari. Mugabo ubu uyigeze iyi prevision ama projection yarahari muri 550 miliyari, ama miliyari amajana 550 ya subvention. Mugabo gacu ugenda kuraba abene gihugu uno munsi bose bariko bararira, bose atanumwe avuyemo kiretse abakuru gusa. Nana bakuru mwaza ko baburi fumbire umunyagihugu ayigize ntibikunda. Magero yuko turabizi yuko igisiro cy'umugabo gihakuza bunini. Ibi bintu rero leta abashinga amateka kubona batabibajije ngo banabishire mu cegeranyo cyabo ibintu nibara. Hanyuma muri budget ihari bavuga yuko hariho endettement ihari. Hari hateganije ko bategerezwa kuriha abantu bahaye amafaranga sinza abaribo 152 miliyari. Mugabo handitse yuko atanari faranga rimwe ryarisho. None abo bantu bayatwaye ni bande? N'ivyo bintu byo bya subvention y'amahanga. Turakeneye kumenya abantu abaribo. Muri budget iyo ni muri loi de règlement quotidien budgétaire ya 2024-2025 nivyo vyanditsemo. Mugabo ugiye kuraba muri budget nena bavuga yuko hazorihwa. Urumva bavuye kuri 152 miliyari baca bavuga ngo hazorihwa batekanije 40 miliyari gusa. Hari ibintu rero bigoye. Urumva twavuze bibisata crée porteur de croissance bidashizwe imbere bane ba mama ntituzoshobora kwavanza na gato ngo dutere imbere. Hanyuma ngarutse ku ivy'indege mu guheraheza nagenda bibutse yuko Burundi mu bitabo n'ivyavuzwe kuva muri 2028 kuva muri 2008 hari indege yavuzwe ngo yaguzwe izotwara abantu 14
muri kuri bimwe vya bindi vya Nickel do Musonga muri vya ntuzo nya Samankor iyo ndege n'ubu turayishinde twarabutse hari indege yavuye mu Bushinwa iyo niwe mu vyibuka ari niyaje hagaragara kuri aeroport iyo ndege n'ubu ntatuzi iyo yanyikiye hari indege muvuze muri Espagne erega na Falcon senkani yibwe nimuvyibagiye ijya ndege n'amashiga amateka yari hari ico gihe yaragize icegeranyo twe turagifise kingana gutya mugabo yaciye bayiterura bayijana muri ntuzenya muri justice n'ubu iyo yahereye nta numwe ahazi niyi rero muvuze amafaranga umategekanya ibi bintu rero je nivyo nitavoro organize nkuko bivuze indege mu bisanzwe ifise kujya ku umuntu adafunguye ntaba n'indege rero igenda itagenda yitwa kwirakora iguma igirwa entretien niko indege ikoze abatabizi iyo ndege rero twebwe dusaba ko boyigurisha mugabo kandi babicishije ntibabigire ko mwagira kuri Falcon oya nibayigurisha bega transparence hanyuma bayihe bace barondera indege commerciale none mwe mubona inyuma y'indaka 60 twikuka igihugu cetuge erega none kimwe bitare principe de souveraineté zivuga iki igihugu kitagira umukuru w'Rwanda gusaba lift ivyo bimva bishoboka ivyo byose nibibazo bikomeye rero mu ncamake jewe mbona mu Burundi turacafise ibibazo bikomeye vya governance twese twumva kwicarira murakoze sinzi uya no utagira n'icyo General adjoint Oricom icyo ngomba gushikiriza ni kuvyerekeye ibikorwa bizokorwa ku munsi w'ejo mu n'amashinga amateka nagomba juste kwibutsa abashinga amateka kuko umengo iyo uravye ibikorwa bakora n'inyifato yabo duhereye hejuru gushika hasi turakurikirana ibikorwa bakora ama intervention umengo baribagiwe yuko ari twebwe abene gihugu twabashizeho nagomba ndabasabe abashinga amateka ku neza ya twebwe abene gihugu twebwe twitwa ko twabatoye twebwe twitwa yuko twabashize kuri ziga ntebe bicayeko bibuke ababashizeho hari mu ntumbero kugira ngo baduserukire kuko twese nitwari gushobora kwivugira twabashizeho kugira ngo batubere abaporte parole batubere akanwa babone ibiduhanze n'ibitugoye hama babishikirize ababwirizwa kubironderera umuti ariko uno munsi kibabaje nuko umengo harabaye mariage hagati y'inamashinga amateka na leta vya bindi vyonone ya bene gihugu vya bindi twari dukeneye nk'inyishu canke vya bibazo twari dufise umengo n'amashinga amateka basigaye basutena basigaye bavugira abo turonderera umuti w'ibibazo nk'uko umengo ntibakira abashinga amateka bikubita agashi basubire biyumvire bibuke ababashize kuri ziga ntebe bicayeko nimba vyabananiye naho batubwire twe bene gihugu dusaba inzira mu ndero mu mutekano ntangere twinjire muri irya nama tuvyivugire ko turashoboye kwivugira ugushikira isaha ni vyinshi batatuvugira byinshi bavuga ibibaraba bavuga ibiberekeye ariko ivyo umwene gihugu agowemo ivyo arimwo baravyikawusha ikindi ibi nubwo bavyikawusha nabwo birabakorako ikindi bafise n'incuti zabo kandi bakabona yuko turi dans le misère rero nibagerageze bikubita gashi sinovuga vyinshi ko vyinshi vyavuzwe ariko tubabajwe no kubona abo twitoreye abo twashize imbere kugira ngo bakebure kugira ngo badufashe kugira ngo batubaze kuko nta numwe aza kutubaza ico ni cyambere icya kabiri ingorane dufise barazibona barazizi ariko nta numwe azivuga nibubahuke babivuge kuko hagomba hageraho basubira kudusaba amajwi rero nimba bakeneye amajwi nibavugire abayabahaye kandi kuvugira uwagutumye si icyaha si kibi kandi babwiye leta irabizi yuko ibwirizwa gufata ibintu mu minwe iturondereye inyishu murumva nico nagoma nshikirize nk'umwene gihugu je ndabivuze numva nserukiye abandi turababaye
turatangazwa n'inyifato iri mu n'amashinga amateka, nico nagoma nshikirize. Imana ibahezagire. murakoze.